Oke guys, berjumpa lagi dengan kita guys, Al-Quran. Al-Furqan. Jadi sekarang kita lagi interview Motor King Eceran. Ya, sekarang lagi apa? Lagi dibuat mesinnya. Ya, ini Eceran ya. Ini bagi kalian yang nggak tahu posisi kami di mana, kami di daerah Banda Aceh guys. Kecamatan Kutalam, Kampung Lam Dingin, Lorong Cut Suman. Cut Saman lorongnya. Alah, beda-beda sikit lah guys. Ya kan? Ini asisten Marley Spin. Nah, namanya Markedi. Kan di video-video awal yang di YouTube ada kalian nengok, nggak asing lagi wajahnya. Markedi. Coba nengok sini sekali Markedi kok. Iya. Bagi yang bawa kereta Honda ini, kereta ini bukan Honda, salah. Dah, ini joki ya. Jokinya Daniel. Biasa dipanggil Daniel ya. Nama TikToknya apa deh? Ya nama apa? Ya Daniel, cari aja ya di TikTok ya. Ini lagi apa? Lagi buat. Mau dibuka semua mesin-mesinnya karena udah lama nggak hidup. Jangan cepok dulu. Nah, jangan copot dulu. Oke, dengar sedikit asisten ngomong. Owner, asisten. Owner ya. Ini kalau di Banda Aceh udah ada nama nih, yang putih ini. Ini ada satu lagi proses juga nih. Ninja Thailand. Ini lagi proses pembongkaran mesin Eceran. Sudah lama tak tampil. Oke, sekian dan terima kasih. Ini kalau mesinnya jangan nampak-nampak kali ya, nanti tahu rahasianya.